ndi anayi kuphatikizapo amene adali wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino Saulos Chilima mchaka cha 2024 kuti ndegeyo idali yoyenera kuuluka isadachite ngoziyi ku nkhalango ya Chikangawa. Amwachande anena izi kudzera pa makina a intaneti pamene amaperekera umboni wawo ku komiti ya ku nyumba ya malamulo imene kufufuza za nkhaniyi mu mzinda wa Lilongwe. Mtolankhani wathu Kupemphero Malimba ali ndi ripoti. Amwachande auza komiti kuti nthawi ya 4 koloko madzulo pa 9 June 2024 ndegeyi idanyamuka pa bwalo la ndege la Chileka mu mzinda wa Blantyre itanyamula thupi la malemu Alaf Kasambala ndi kubanja lawo ataliunika kuti ili bwinobwino. Iwo atatayiunika adaona kuti inali bwino kotero idali yoyenera kuti ikhoza kutenga thupi la Kasambala akubanja lawo komanso kuti tsiku lotsatira lakelo kutenga amene adali wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino Saulos Chilima ndi anthu ena. Iwo analoyendetsa ndegeyi adali osulidwa bwino ndipo ankasulidwa nthawi ndi nthawi momwe angayendetsere ndegeyo. Mboni ina Henry Tani amene adaulutsaponso ndegeyi kwa kanthawi anati maulendo awo onse sadapezeko vuto lililonse pa ndegeyi. Iwo ati adaulutsako ndegeyi maola ochuluka ndipo ulendo wina adaulutsako amene anali mtsogoleri wa dziko lino Lazarus Chakwera mwezi wa March 2024. Sabata ino akuluakulu asilikali ankhondo akupereka umboni wawo ku komiti imene ikufufuza za ngozi. Achilima ndi anthu ena asanu ndi atatu adafa pa ngozi imene idachitika pamene adali pa ulendo opita kumaliro kwa Alaf Kasambala m'boma la Nkatabe. Boma la Malawi ati likutaya ndalama zambiri kamba ka milandu imene omangidwa amalisumira akachitiridwa nkhanza ndi apolisi kapena nthambi ya ndende. Wachiwiri kwa mkulu ozenga milandu ku polisi a Ken Muhango wanena izi pa maphunziro apadera amene Malawi Human Rights Commission inakonza. Cholinga cha maphunzirowa ndi kulimbikitsa kupezeka kwa chilungamo kwa anthu amene anamangidwa. Grace Alinafe Makawa ali ndi zambiri mu ripoti ili. Antalimanja anati ambiri mwa milanduyi ndi yokhudza ziwawa komanso kupereka zinthu kwa ovota osati yokhudzana ndi kayendetsedwe kachisi. Tipepese kamba kokupasirani ripoti lolakwika. Malawi Electoral Commission MEC yati yapambana milandu pafupifupi 98 mwa 100 iliyonse yokhudza chisankho cha mchaka cha 2025. Wapampando wa bungweli a Annabel Ntalimanja wanena izi ku Lilongwe potsekulira misonkhano yoonikanso momwe chisankhochi chinayendera. Misonkhanoyi ikuchitika m'zigawo zonse za dziko lino. Clever Mwale ali ndi zambiri mu ripoti ili. Antalimanja anati ambiri mwa milanduyi ndi yokhudza ziwawa komanso kupereka zinthu kwa ovota osati yokhudzana ndi kayendetsedwe kachisankho ka bungweli. Iwo anati MEC inayimabe ndi kutsatira malamulo ngakhale kuti panali mavuto ena okhudzana ndi kaundula wa oponya voti komanso ndondomeko zina zakavotedwe. Ifeyo ngati a commission tinayesetsa ndipo tinakwanitsa kuti ntchito yathu yonse tigwire motsatira malamulo. Mukukumbukira kuti panali milandu ingapo imene commission inatengeredwa ku khoti kuti tichoke pa malamulo, koma ifeyo tinatsimikiza kuti ayi tikufunikira kuti tikhazikike pa malamulo ndipo zakhala bwino kuti ku khotinso anatsimikizira chotero. Mmodzi mwa yemwe anali nawo pa mkumanowu a Nixon Chimangeni anati bungwe la MEC likuyenera kutsatirabe malamulo ngati njira yokwaniritsira zomwe bungweli limayenera kupanga potumikira Amalawi. Pamene tizigwira ntchito yathu nthawi zonse tizigwira ntchito motsatira malamulo kuti chisankho chathu nthawi zonse chizikhala chimene osankhidwayo kapena kuti chikamatha anthu azisangalala kuti palibe kuphwanyanso malamulo. Bungwe la MEC lati zotsatira zakuunikanso chisankho cha 2025 zithandiza kukonzekera bwino chisankho cha mchaka cha 2030 pomwe akukonzanso ndondomeko yakagwiridwe ntchito yomwe ikhazikitsidwe chaka chamawa. Apeza mavoti okwanira 17,274 imene inali 0.3%. Unduna wa za chinyamata, masewero komanso chikhalidwe wadandaula kuti mabungwe ena akuzengereza kukwaniritsa lamulo losunga uthenga komanso mbiri za mabungwe awo ndi anthu awo. Mlembi wamkulu mu undunawo a Jameson Ndalama ati kusowekera kwa uthenga kumakolezera katangale. Brenda Kayo ali ndi zambiri mu ripoti ili.
Andalama anayankhula izi pa maphunziro omwe bungwe la Association of Records Managers and Archive akuchititsa m'boma la Salima. Iwo ati mabungwe ena sakumakhala ndi uthenga komanso mbiri zokwanira kamba kuti sakukwanitsa kusunga uthenga ofunikira omwe amayenera kusunga, kotero zikumabwezeretsa mbuyo ntchito zawo. Komanso ife panopa timawerenga mbiri za anthu amene zinachitika kalekale kwambiri ife kulibe kusonyeza kuti anthu anasunga information imeneyo. Choncho pa nthawi inonso tiyenera kusunga information imene kapena mauthenga amenewa kuti anawo pakana kusogoloko azawapezenso. Mlembi kubungwe la AMA Patrick Jika ati makampani ambiri sakukwanitsa kumasunga mauthenga awo, kotero kunali kofunika kuchititsa maphunziro wamu. Nkhani ngati yakasungidwe koyenerera makamaka ka mauthenga malo ndi challenge koma tikuziwa kunena kuti after training imeneyi tindichikhulupirira kuti makampani osiyanasiyana komanso boma litengapo gawo makamaka po athandizira anthuwa kuti zosowa zawo makamaka malo osungiramo katundu akapasa malo oyenerera kuti katundu amene akathe kusungidwa bwino. Maphunzirowa achitika m'masiku atatu. African Development Bank yapereka ndalama zokwana $8.5 million imene ndi pafupifupi 14.9 billion kwacha ku dziko lino. Ndalamazi zithandizira ntchito yolimbana ndi mavuto odza kamba kakusintha kwa nyengo m'maboma a Phalombe ndi Thyolo. Thandizo lili kudza pamene anthu ambiri m'madera omwe anakhuzidwa ndi namondwe wa Fred akupitirira kukumana ndi vuto la kusowa kwa chakudya. Macloyd Chirangiza walemba ripoti ili limene wawerenga Chimwemwe Maseko. Thandizoli alipereka kudzera mu ntchito yoona zothana ndi kusintha kwa nyengo muno mu Africa, ndipo ithandizira kulimbikitsa ulimi wa makono kudzera mu ntchito yopeza madzi abwino yomwe ichitika kuyambira mwezi wa Juni chaka chino mpaka mwezi wa Septemba mchaka cha 2031. Malinga ndi uthenga omwe banki yayika pa tsamba lake la internet, mkulu wa banki kuno ku Malawi Amakimilan Anyawo anati ntchitoyi ithandizira kukwazanso malo aulimi wa mthirira okwana atatu omwe ali ndi malo azaulimi oposa mahekitala 180. Anyawo anaonjezeranso kuti ntchitoyi ithandizira kupereka upangiri kwa alimi oposa 28,000 pa njira zabwino komanso zamakono zaulimi ndi kubwezeretsa chonde malo azaulimi okwana mahekitala 650. Iwo anati ntchitoyi ithandiziranso kukweza zokolola ndi 40 pa 100 aliwonse komanso kukweza chuma chomwe mawanja amayenera kupeza kufika pa $1,000 yomwe ndi pafupifupi 1.7 miliyoni kwacha, ndipo amayi ndi achinyamata ndi omwe apindule kwambiri ndi ntchitoyi. Katswiri pa nkhani za ulimi Atamani Nkhono Mvula anati thandizoli lili ndi kuthekera kobwezeretsa miyoyo ya anthu komanso kuthandizira kuti anthu omwe anakhudzidwa ndi namondwe wa Fred apeze chakudya chokwanira. Mvula kenako anapempha kuti pakhale maphunziro apadera kwa alimiwa pamwe angagwiritsire ntchito malo azaulimi wa mthirira komanso kupeza misika mosavuta zomwe zingathandizire kuti ntchitoyi ipitirire kubereka zipatso zabwino. Anthu aja akamangira masikimu kawiri samaphunzitsidwa bwino kuti angachite manage motani. Timapezeka kuti kuonongeka pang'ono basi ndiye kuti ntchito yonse yakanika kapena kuti yayima pomwepo, ndipo ufunika kuti anthu aphunzitsidwe bwino kuti equipment ikabwera kapena kuti masikimu akawonzedwa anthu azitha kupanga maintain paokha komanso mosavuta. Alimi mukano ma cooperative azikhaso mamanejala amene munalo ophunzira bwino ophunzitsidwa bwino kuti adzathandiza ntchito ngati zinazi kupeza misika nkhani yakalimidwe. Namondwe wa Fred anakhudza anthu oposa 2.2 miliyoni kuno ku Malawi mu mwezi wa March mchaka 2023, ndipo maboma a Phalombe ndi Thyolo ndi ena mwa omwe anakhudzidwa kwambiri. Bungwe la Gates Foundation kudzera ku World Bank likuthandizira ntchito yopanga njira za artificial intelligence AI zomwe zithandizire anthu kupeza mauthenga ndi mayankho mchichewa. Poyankhula pa msonkhano wokonzekera ntchitoyi, nduna ya zachitetezo a Feston Kaupa yati njira za AI mchichewa zithandizira dziko pa chitukuko. Kingsley Jasi wazandiza mbiri mu ripoti ili.
Malinga ndi mkulu wa ntchito za AI mu dera la Africa ku bungwe la Gates Foundation a Rachel Swande. Izi zizathandizira kuti anthu azizapeza mauthenga ndi mayankho pogwiritsa ntchito AI. Kupanga support a World Bank kuti atolere tingaleni kuti data ya chichewa kuyankhula ndithu mawu osati chabe text kuchokera ku radio station. Pakali panopa atolera data yoposera 7,000 hours, maola 7,000 anthu akuyankhula chichewa. Cholinga chake ndicho kuti kugwiritsa ntchito data imene akapange train zichatimati ma artificial intelligence models kuti azitha kumva chichewacho. Oyimira bungwe la World Bank ku mkumanowo a Hore Gramberg anati dziko la Malawi likhala loyamba pogwiritsa ntchito mauthenga a nyumba zofalitsa nkhani komanso boma popanga zipangizo za AI zothandizira anthu kupeza mauthenga ndi mayankho pa ntchito zawo zosiyanasiyana. Nduna ya za chitetezo a Feston Kaupa anati dziko la Malawi silingakhalire mbuyo pa nkhani za AI. Zothandiza kwambiri ku chitukuko cha dziko lino chifukwa nthawi zambiri zinthu zitimazikamba m'chizungu. Koma tsopano kuti munthu akumuza vesese zimene tikukambirana pano munthu aliyense ngakhale wakumuza ndi foni ndengati munthu ali wakumuza ndi foni kupyolera mu nzeru zimene angazipeze kuchokera m'makina a kompyuta ngakhale a foni zimene muchizungu tikuzitchula artificial intelligence zizimuthandiza wina aliyense ngakhale wakumuza kuti ndi foni imene ali nayo akhoza kuifunsa mafunso azaumoyo azamalemedwe ndizosiyanasiyana ngakhale amabizinesi kuti bizinesi yawo yende bwanji kutanthauza kuti zimene zikuchitika pano mkumano umene uthandiza kwambiri ife ngati aboma kuti titukule dziko limosavuta. Pomatha chaka ntchito ikhala itatha ndipo Amalawi azakhala akugwiritsa ntchito AI mchichewa. Mukuonera nkhani kuchokera kuno kukanema wa Times TTV tipitiriza kupatsirani nkhanizi zikangotha izi. The world stopped from the 11th of June to the 19th of July 2026. Watch all 104 FIFA World Cup football matches live on Azam TV. Get your Azam HD decoder today only at 35,500 kwacha or a full kit at 106,500 kwacha and enjoy unmissable football action from the comfort of your home. Visit an Azam authorized dealers countrywide today or call us on WhatsApp 0885 207 207 or 0998 207 207. Azam TV, the official broadcast partner of FIFA World Cup 2026. Ninso kupitirira nkhanizi ana omwe amabadwa kumene ku chipatala cha Limbi ku Blantyre tsopano ali ndi mwayi olembetsedwa mu kaundula wa boma mwachangu komanso mosavuta. Izi zili chomwechi chifukwa bungwe la St. Egidio Malawi lapereka chipinda ndi makina amakono olembetsera ana pompo. Zambiri mulipoti la Daniel Zimba. Malinga ndi ofesi ya zaumoyo ku Blantyre, ana 98 mwa ana 100 aliwonse omwe anabadwira pa chipatala cha Limbi mwezi watha analembetsedwa mkaundula wa boma poyerekeza ndi ana 83 pa 100 aliwonse amene analembetsedwa mwezi wa April. Komatu izi akuti zili chomwechi ngakhale kuti pofika kuti mwana walembetsedwa ndi kulandira chiphatso chakubadwa mbuyomu sizimakhala zophweka ndipo pena ana amatenga matsiku ochulukirapo kuti zonsezo zitheke. Tsopano ati vutoli likuyembekezeka kuchepa chifukwa bungwe la St. Egidio lapereka chipinda komanso makina amakono olembetsera ana pompo pa chipatalacho. Izi zachitika mu ndondomeko yotchedwa Birth Registration for All versus Oblivion Bravo yomwe akuyiyendetsa limodzi ndi unduna wa zaumoyo komanso National Registration Bureau. Apotifa Magombo ndi mmodzi wa akuluakulu omwe akuyendetsa ndondomekoyi mdziko muno. Iyi ndi njira imodzi ngati bungwe la Bravo loonetsetsa kunena kuti chidwi chimene tinachionetsa pachiyambi chothandizira ntchito za boma makamaka kumbali yakalembera wana chikupitirira ndipo chidwi chimene chichi chikubwera pamene tikuonjezera kutsegula malo olembetserapo ana ochuluka kuphatikizapo malo awawa amene atathandizire kulemba ana komanso kupereka chiphaso chakubadwa kwa ana nthawi yomweyo akangobadwa asanatuluke kupita kwawo. Moses Chanza amene anayimira mkulu wa zaumoyo mboma la Blantyre alonjeza kuti ofesi yawo idzasamalira komanso poonetsetsa kuti chipinda komanso makina amene aperekedwa awa akugwiritsidwa bwino ntchito yake. Mbuyo mutakhala zaka zomwe tivuta
kuti tizigwisa ntchito mapepala chifukwa takhala tikugwisa ntchito mapepala kumalembera ana mbuku kudziwa kuti amene abadwa ndi angati machifukwa chakubwera kwa njira imene yamakono imene tizilembera ana tsopano mu kompyuta siku limene abadwa ndikuti zithandiza kuti pasapezeke mwana aliyense amene aphonyedwe. Malipoti akuonetsa kuti chaka chatha bungwe la St. Gideon linaperekanso thandizo ngati lomweli ku chipatala cha Queen Elizabeth ndipo likuthandiziranso kalembera wa vana ongobadwa kumene maboma ena monga Balaka. Alimi ang'onoang'ono opitirira makumi asanu ku Chigumula mboma la Blantyre alandira maphunziro akapangidwe kamanyowa pogwiritsa ntchito zinyalala. Mabungwe a Waste Advisors ndi Center for Environmental Policy and Advocacy ndi amene achititsa maphunzirowa. Zambiri mulipoti la Lueleni Mpasa limene wawerenga Sambanda Junior. Akhaiya ati ntchitoyi yafikira alimi ang'onoang'ono opitirira 500 amboma la Blantyre. Cholinga cha project iyi imene tikuti possible ndi cholinga choti ithandizire kubwezeretsa chonde mthaka komanso kuthandizira alimi amene tikugwira nawo ntchito kuti akhale ndi chakudya chokwanira. Akakhala ndi chakudya chokwanira chakudyacho azitha kuchikonza moyenerera. Panopa tikuzonera kuti tili ndi alimi pafupi 500 ku Blantyre kunoko amene tikugwira nawo ntchito. Cholinga chake pamapeto ake tikufuna kuti nthaka imene isikuchira bwino imene ikulephera kutulutsa zokolola ithe kutani kuibwezeretsa komanso kukhala ndi zakudya zokwanira alimi azitha kukolola zakudya zokwanira. Mmodzi mwa opindula a Anet Machika ati maphunzirowa afika pa nthawi yoyenerera. Maphunziro amene wawa monga ineyo andithandiza kwambiri chifukwa chokuti timalima soya komano sitimadziwa kuti soya uja ngati sumamugwisa ntchito ngati kupanga mkaka. Lero taphunzira kupanga mkaka kudzera ku soya, taphunziranso soya muja kumpanga ngati mtedza. Uthaumeka mmabotoloso kumagulisa pamene pajapo ndoti kuti umoyo wapa kumwa ndalama ndoti wapezeka mophweka. Oyang'anira za ulimi kuntonda EPA a Agnes Josa Mugama wayamikira za ntchitoyi. Alimi athu amafunika ndithu azikhala ndi nzeru zoti kodi zinthu zawo angazigwiritse bwanji ntchito komanso angazisamale bwanji. Choncho maphunziro awo ndofunikira kwambiri kwa alimi athu chifukwa athandizira kunena kuti pamene samazindikira nkhani yakasamalidwe ka nthaka zawo ndiye kuti apangako geni nzeru zimenezo. Komanso pamene anali ofoka mwina nkhani ya maphikidwe ndiye kuti so pamene popo aphunzirapo mmene angaphikira zakudya zawozo. Ntchitoyi ikuchitika ndi thandizo lochokera ku European Union. Munkhani zina boma lati ntchito yomanga msewu wa makilomita 64 wa Nkhoma Mayani Dedza ipitirira monga mwa chikonzero chake. Nduna ya zamayendedwe ya Japi Mhango yanena izi itayendera mbali ina ya msewu ku Mayani mboma la Dedza. Rebecca Chincheka Matemba walemba ripoti ili. Mhango wati boma lapereka kale ndalama za ntchitoyi ndipo ndilodzipereka kuonetsa kuti msewu umangidwe. Malingana ndi Mhango ati msewu ukadzatha udzathandiza kuyepetsa mtunda olumikiza madera adedza Lilongwe kupita kusalima komanso madera ena ambiri omwe amapita mbali ya mphepete mwa nyanja. Ndunayi yatinso msewu udzathandiza kulimbikitsa ntchito za malonda zokopa alendo komanso kuyendetsa bwino katundu ndi anthu kufika m'misika ndi zipatala. Malingana ndi Mhango boma likuyembekezera kuyitanitsa zokonzekera zonse ukamafika mwezi wa Oktoba. Amene usoti anamanga malo anakwika yekha mwa voluntarily asunthe zigawozo ndipo msewu ubwera tiyende mosavutikira anthu akuno chikumbukumbu chawo ulira kwawo afuna msewu talimire anu akadera kuno onabo akuti John White. Padakali pano phungu wakumwera kwa Dedza Sevo Kafafa wati msewu uthandiza alimi ndi amalonda ponena kuti adzakhala ndi mwayi wabwino okafikitsa mbewu monga mbatata, nyemba ndi chimanga ku misika yosiyanasiyana. Chitukuko chimene aliyense akuchifuna kwambiri pa nambala 1 kwathu kuno ndi chitukuko chimene ichi cha msewu. Ndiye ndikupempha kuti aliyense asamutsa zimene anamanga mpepere mwa msewu kuti tipeze mpata kuti chitukuko chimenechi chisalephereke. Ntchitoyi akuyang'anira ndi akampani ya pamodzi Consultancy. Nkhani zathu ndi zomwezi koma tisanasiyane nayinso mitu yake. MTF yati ndege yomwe inanyamula Saulos Chilima ndi anthu ena asanu ndi atatu inali yoyenera kuuluka.
MEC yati yapambana milandu 98 mwa 180 yonse yokhuza chisankho. Ndipo mu nkhani zina akuluakulu akhazikitsa njira za artificial intelligence zopereka uthenga ndi mayankho mchichewa. Mutha kupeza nkhani izi ndi zina zambiri kudzera pa tsamba la Times 360 Malawi pa Facebook, pa X @Times360 Malawi, komanso polembetsa ntchito ya 1895 poyimba *1895#. Munali ndine Matilda Majawa, usiku wabwino.